ras mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Bage ka pe selamat memasuki Minggu Advent si peteluken i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Jadi bas paksa enda tentuna mari radu ras kita kerina perpulungen kekelengen kami. Lako banci radu ras kita merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Sope ipeseh kami renungen enda, mari radu ras kita kerina mindo gegeh dingen erpengendes man Dibata i bas pertotonta. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami tetap, Tuhan, i bas kerina kecibal kegeluhen si inanami kami. Amin pe erbage-bage si man nanamen kami, tapi sada penggejapen kami selaku kami anak-anakNdu, kami tetap ndatken perkuah ate dingen kekelengenNdu. Layakken kami, Tuhan, nuriken kebenaren KataNdu. Sampati kami nuriken KataNdu e, pegegehi kami kerina anak-anakNdu guna ngertikenca ras makekenca. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, erpalasken Kitab Kejadin pasal 15, ibenaken kami ngogekenca ayat 1 seh ku bas ayat 6 si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Perpadanen Dibata ras Abram. Kenca kejadin si ndai kerina, i bas sada pengenehenen, reh kata Tuhan man Abram nina, "Ola kam mbiar, Abram. Aku ngampang-ngampangi kam, janah mbelin kal upahndu Kubereken." Tapi erjabap Abram nina, "Tuhan si Mada Kuasa, kai gunana upah si iberekenNdu ateNdu man bangku e, adi labo lit anakku? La lit iberekenNdu anak kupupus, janah erkiteken si e sekalak i bas budakku me enggo jadi si ngalo tading-tadingenku." Jenari reh ka kata Tuhan man bana nina, "Labo Elieser si ngalo tading-tadingenndu, tapi anak ipupusndu sendiri nge." Ibabai Tuhan Abram ndarat janah nina, "Tarelah ku langit cubaken beligai bintang-bintang ah. Bagi buena bintang-bintang e, bage me pagi teremna sinursurndu." Tek Abram man Tuhan, jenari erkiteken kinitekenna e, ialoken Tuhan ia selaku kalak benar. Cibarendam si menjadi pengogenta, erpalasken Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta kerina. Salam mejuah-juah man bandu kam kerina, kekelengen kami i bas Tuhan. Si menjadi tema i bas Minggu Pasion si peteluken enda emkapen, Tuhan engkelengi kalak si erkiniteken. Sada penggejapen adina kita merenungken kata enda. Keleng ate Dibata e, e jadi ulu gegehta. Keleng ate Dibata e, em si negu-negu kita guna nggejapken erti dan makna kasih Tuhan. E maka i bas minggu enda, lako banci kita ngertiken lebih mbages lagi dari renungan firman Tuhan ini. Bagaimana sosok Abram si enggo icidahkenna taat setia nandangi padan ntah pe janji Dibata i bas kegeluhenna. Rusur kita ngerana soal kegeluhen Abram ataupun Abraham, kita katakan selalu bapa orang yang percaya, bapa kalak si erkiniteken. Tapi menjadikan dirinya sebagai bapa orang percaya, tentu nats enda mengantarkan kita untuk banci enda sirenungken alu mbages. Label sebagai orang percaya itu labo bage-bage saja ngenca banci ialoken ras inanami i bas kegeluhen. Tapi Abram nuduhkenca uga ia ncidahken sada bentuk ulih persadanna ras Dibata, teridah i bas sikap kegeluhen si payo i lebe-lebe Dibata. Sikap kegeluhen si payo enda la terjeng arah kata-kata, tapi dengan sikap perbahanen ras kerina orat nggeluh si enggo banci icidahkenna, enda ngena ate Dibata ibahanna. Jadi, i bas ia ngikutken sura-sura Dibata, teridah piga-piga pesan si banci siidah i jenda, mengikut janji atau menerima rencana Tuhan bagi kehidupan kita, ataupun hidup di dalam pimpinan Tuhan, la perlu ragu-ragu, la perlu mbiar, la perlu pebelin aru ate si ngkuasai kegeluhenta. Ras enda me piga-piga pointer si enggo icidahken Abram selaku kalak si patuh taat untuk menerima perintah dan janji Tuhan di dalam hidupnya. Terdauhen mari kita erlajar erpalasken perikopta enda. Adi sinen kerna ayat 1 si menjadi perikopta enda, uga kita njadiken Dibata e jadi ampang-ampang i bas kegeluhenta. Adi ikataken Dibata jadi ampang-ampang i bas kegeluhenta, sama seperti apa yang dilakukan Abraham. Kenca ia ras kerina rombongan ndarat i Haran nari, lit janji Tuhan njadiken ia jadi sada bangsa si mbelin. Itu adalah janji Tuhan kepada dia. Tapi janji Dibata e seh i bas paksa enda langa igenapi Dibata. Tapi i bas langa ibereken ataupun digenapi janji Tuhan terhadap hidupnya, tapi i jenda sada pemahaman si ibereken Tuhan man Abram, emkapen. Apa yang sudah Dia janjikan kepada Abram, Tuhan pasti genapi. E maka ikatakenna, "Ola kam mbiar. Aku ampang-ampangndu, janah mbelin kal upahndu Kubereken." Ini tetap janji yang Tuhan berikan bagi Abram. E maka rikutken si e, pengajuk Dibata man Abram, "Ola kam mbiar. Aku ban jadi ampang-ampangndu, janah upah si mbelin akan Kuberikan kepada orang yang mengandalkan Tuhan." Jadi i bas ayat si pemena enda, sada hal si mbereken bahkan mengingatkan kita, sada lebe kai si inanami Abram, hatinya resah dan gelisah, Dibata tehna nge. Uga perasaan Abram ketika janji itu dia terima, tapi sampai saat ini belum ada bukti janji e lit. Pasti resah dan gelisah enda kerina berkecamuk dalam hati Abram. Dan Tuhan mengetahui apa yang dirasakan oleh Abram. Abram bergumul dengan perasaannya. Tapi i bas pergumulenna enda la ipediat Dibata ia mbiar, bahkan ragu terhadap apa yang sudah Tuhan janjikan. E maka teridah i jenda bahwa Dibata e la pernah nadingken kalak si mengandalken Dibata. Bahwa Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita. Enda banci sibandingken dengan kitab Heber pasal 13 ayat 5a. E maka sinen tole i bas ayat 2 ras ayat 3. Tuhan la kal atena ngena kita eraru ate. Tuhan tidak suka melihat anak-anaknya tawar hati dalam menghadapi hidup. I bas ayat 2 enda iajuk man banta, kerina manusia pasti ada pergumulan dan tantangan hidupnya, bukan hanya Abram. Tapi manusia pada umumnya kita memiliki cerita tersendiri dalam menghadapi kehidupan kita. Lit kerina si nanggelta, lit kerina tantangan yang harus kita hadapi di dalam kehidupan kita. Tapi i bas Matius 5, Yesus berkhotbah, la ipediatna kita nggeluh i bas kearun ate. Sebab Dibata mbereken solusi i bas kerina hal-hal dan situasi apapun yang kita butuhkan. Tuhan mau agar kita sebagai anak-anakNa ula lepas kendali erkiteken perbeben. Sebab lit cara Dibata membebasken kita. Cara Dibata enda membebasken kita lo perlu man ukuren. Tapi tuntuten Tuhan man banta uga kita nggeluh i bas Tuhan. Uga kita menggantungkan harapan dan iman yang kuat kepada Tuhan. Gelah ula kita tetap rukur sisada. Silatihi rukur, seh maka latih pe siakap rukur, eraru ate kita, mbiar kita, tapi itu tidak memberikan jaminan dan solusi. Jaminan dan solusi ada dalam kuasa Tuhan. E maka ula aru ateta, jangan tawar hati. Sebab kehidupan kita ini, kita bisa bebas, kita bisa mendapatkan solusi hanya dalam kebaikan dan anugerah Tuhan. E maka iajukna kita, Yesus juga mengajar kita guna menghadapi segala apapun yang mengancam hidup kita. Pindo gegeh man Dibata. Darami pindo, nina Matius 7 ayat 7. Artina enda, segala sesuatu di dalam Tuhan ada jawaban yang kita butuhkan. Tuhan hanya mau mengharapkan dari kita, hadapi pergumulan, minta kekuatan kepada Tuhan. Enda iajukna kita. E maka sinen i bas ayat 4 ras ayat 5. Di dalam Tuhan selalu ada jalan keluar. Masalahndu, masalahku, di dalam Tuhan ada jalan keluar. Kerina pergumulan di dalam Tuhan memberikan jawaban. Abram, picet ukurna, lenga lit keturunenna. Ise nge enda ahli warisku, nina. Adi langa bo berekenndu Tuhan, budakku enda me pagi jadi ahli warisku. Tapi apa solusi yang Tuhan berikan? Tidak. Labo pagi arah budakndu jadi ahli warisndu. Tapi ahli warisndu, Abram, tetap dari darah dagingndu. Me enda nge si ibutuhken Abram. Enda nge si iarapken Abram. Karena pergumulannya selama ini janji Tuhan e lit tapi langa alokenna, seh maka ada kepasrahan. Ya, adi bage kin lanai bo arah japa, mungkin arah budakku enda nge si ngalo ahli warisku atena. Itu perasaan dia. Tapi cara Tuhan tidak demikian. Jadi kata enda ayat 4 seh ayat 5. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta bagi Abram, dia percaya akan janji Tuhan man bana. Iaminkenna kerina janji Dibata man bana, sebab kita pe ngatakensa rusur, janji Tuhan tepat pada waktunya. Janji Tuhan ya dan amin man kalak si tek man bana. Bagem solusi si ibereken Dibata man bandu ras man bangku. E maka ayat si peenemken si idah i jenda. Sada pengajuk man banta. Uga pe proses kehidupan, iman percaya itu jangan pernah lepas dari kita. Enda me si iarapken Dibata man banta kerina erpalasken tema enda. Uga kekelengenna e man kalak si erkiniteken. Kiniteken e lah perlu ipebelin man banta kerina. Sebab adi perbeben e lit nge lalap, tapi gegehta lit nge lalap ibereken Tuhan. Ada solusi dan ada jalan keluar. Gelah banci kita tetap terkendalikan hidupta. Iman seperti Abraham. Dia percaya akan janji Tuhan man bana. Enda kerina si erbahanca dia terus berjalan. Dia tidak mengandalkan hatinya dan egoisnya dan perasaannya, tapi dia mengandalkan janji Tuhan itu menguatkan dia, memampukan dia menjalani kehidupan dalam penyertaan Tuhan. Ras kekelengen Dibata e, enda me si iarapkenna, e maka ipeturahna tetap kinitekenna. Kita pe i bas ngikuti kegeluhenta, ndalani kegeluhenta. Adi sioge i bas kitab Heber pasal 4 ayat 16, ndalani kegeluhenta enda, keleng ate Dibata e me jadi ulu gegehta, nina. Jangan pernah menyepelekan kasih Tuhan. Tanpa kasih Tuhan kita tidak bisa menjalani kehidupan kita. E maka adi sibandingken dari pengalaman Paulus pe. Pengalaman Paulus iturikenna berdasarkan Pilipi pasal 3 ayat 17 seh 21. Iajukna perpulungen e gelahna ula bene gegehna, ula bene persekutuan dengan Tuhan dengan adanya ajaran-ajaran papak si erbahanca perpulungen kacau. Nina Paulus, "Usih aku, tading pe aku bas penjara, tapi persekutuanku dengan Tuhan tidak lekang oleh situasi yang kuhadapi." Perpulungen e pe iajukna bage. E maka kita pe i bas wari Minggu enda, sada kebahagiaan dan syukur kepada Tuhan. Melala perbebenta, la banci perbeben e memisahkan iman percaya kepada Tuhan. Karena Tuhan harapkan bagi kita, ula latihi rukur, ula latihi erdahin si la ngasup kam ndalanisa, tapi ada bagian Tuhan yang membebaskan kita. Sedaya upaya kita seasa ngasupta, Tuhan sudah memberikan kemampuan dan kengasupen. E maka ula ukuri si la ngasup kita ngukuri. Dalanken kerina kegeluhenta, erpalasken gegeh Dibata jadi gegehta. Sijadiken Dibata e jadi pergegeh man banta kerina. Ras ula kita mbiar ras eraru ate ndalani kegeluhenta, bage ka pe kita percaya Di dalam Tuhan ada jalan keluar atas segala persoalan yang kita hadapi di dunia ini. Selamat mengikuti ibadah Minggu Pasion si peteluken. Tetap semangat, salam sehat, Tuhan si masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Bujur i bas lias ras perkuah atendu, Tuhan. Pasu-pasu kata enda, gelah ngasup kami ndalankenca ras merenungkenca i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Kristus enda me pertoton ras pengarapen kami. Amin.